Na Górnym Śląsku całymi dniami bili Hanysy się z gorolami. Z Tyska szło poznać, kery jest kery, bez to się prali jak Indianery. Hopy z hopami, baby z babami, tukli się solo i rochinami. Chude szkielety, wyżarte byki, furgały, kople i scyzoryki. Różne tu były łomoty i trzaski, lamenty, przekleństwa, skomlenia i wrzaski. W końcu pan Buczek te larmo słyszał, poważnie się wnerwił i wszystkich wymieszał. Wcisnął gorola rodzinie Łodzajdla. Hanysa kupiła se babka z Rzeszowa, wdowa po jednym górniku z Knurowa. Irma od dziubów wyszła za wdowca, co Gierek w aktówce go przyniósł z Sosnowca. Ginter kobietka wziął se z Czeladzi, pan Buczek powiedział, że se poradzi. Księgowa Kowalska, co mieszka we bloku, dostała Hanysa bajoga z przetoku. Zeb z warszawianką krótko jest w związku, a już zajeżdża odziołcha po Śląsku. Majtle zaś łotnich próbują mówić i choć to krojcoki dają się lubić. Małe Hanysy zaś lubią fanzolić, jak chcą sterwować małych goroli. Teraz już wszędzie w kościele i szkole są i Hanysy i są gorole. Jedni chcą drugim się przypodobać, po Hanysce mówić, a gorolce konać. Hey! Hey! W kościele i szkole są ich Hanysy